I te fare Raumaire, ʻua fāriʻi te mau tiʻa i te ʻōpuaraʻa e haʻamaitaʻi i te arataʻiraʻa nō te tātara i te fifi nō te ʻaitarahuraʻa, fārereihia nei e te huiraʻatira. Patrick Kenko tā tātou ia manahini e fāriʻi nei i teie taime. ʻIa ora na Patrick, tāua e fārereiraʻa. Māuruuru i te fāriʻiraʻa mai au teie pō. ʻAhani, e aha mau nā te mau haʻamaitaʻiraʻa i ravehia i teie ʻōpuaraʻa ture? ʻIa rave na mai tāua teie ture fenua. ʻUa nāhea parau, te matahiti 2012, ʻua ravehia mai te ture fenua, e teie mahana, ʻua anihia mai ia mātou e tātaʻiri i terā ture fenua. Teie mahana, mai te mea e rave mai tāua nā mua mai, e aha paʻi tumu e ō e ʻore terā faʻanahoraʻa, e piti tumu teie mahana. Teie mea e parauhia paʻi nā roto te reo farāni, surendettement passif, e surendettement actif. Roto terā faʻanahoraʻa passif, e au paʻi e mea, mai te mea roto ʻutuāfare, ʻua maʻiri mai te tahi, mai te mea ʻua faʻaruʻe mai te tahi mea, nāhea parau nei, te mea, te hoa vahine, ʻaore te hoa tāne, nō te hōʻē ʻutuāfare, faʻaruʻe mai ʻōna, e fifi ia te ʻutuāfare nō. Te ture ia teie ʻutuāfare, e peʻe faʻahou i faʻahoʻi. Te reira. E te tahi faʻanahoraʻa, terā actif, nō tā ʻoe ia, nō te mau mahana atoʻa, ā? Mai te mea haere ʻoe e tārahu mai te moni i roto i te fare moni, ʻaita nā ʻoe e ʻite nā hea e tiʻaʻau terā moni, e topa atoʻa ʻoe i roto terā faʻanahoraʻa. Teie mahana paʻi, ā? I teie mahana, ʻo vai mā te mau taʻata e topa rahi nei i roto i teie fifi? Te mau feiā riʻiriʻi hoʻi, ā, nō te mea, ʻua taʻa ia tātou teie mahana, e fifi rahi tō te mea, roto te mea, te ʻimiraʻa faufaʻa teie mahana. Tē vai nei te mau ʻutuāfare ʻaita, ʻua maʻiri te mau taʻata terā tō ʻohipa, ā? ʻAita ʻohipa, ʻaita ʻohipa. ʻUa haere rātou e tārahu mai te moni i te fare moni. E tē vai atoʻa ra terā mau tārahu, e tārahu. Mai te mea e mea tītauhia e ʻaufau ʻoe tā ʻoe mea moni, moni uira, ʻaufauhia, e tītauhia e ʻaufau atoʻa tā ʻoe moni nō te mea, nō mau tute, tute uira, te pape ānei, te pape ānei, ē. E ō atoʻa paʻi terā mea i roto ā, nō te numeraraʻa, e ō atoʻa terā mau faʻanahoraʻa i roto. Te auraʻa, i teie mahana, ʻia ō noa atu te hōʻē taʻata i roto i teie fifi. E aha tāna e toe mai? Mai te peu e tātara paurohia te moni ʻāvaʻe. Nā mua roa, mea tītauhia terā taʻata e haere atu e fāriʻi i te muraʻa piparau. E tē vai nei hoʻi te tōmite hiʻopoʻa, ā? Nā te DGAE, e haʻapaʻo nei te tuhaʻa ʻohipa. Tuhaʻa ʻohipa. E tē vai atoʻa ra hoʻi tiʻa nō roto te mea, te Institut d'émission d'outre-mer, nāna atoʻa e pāturu, ā, te mau mea. Te auraʻa nā, teie mau taʻata e hiʻopoʻa. Te reira. Hiʻopoʻa rātou, mai te mea noa atu e ō ʻoe terā roto terā faʻanahoraʻa e nā hea parau, ʻua maʻi mau roa tārahu. ʻUa maʻi mau roa tārahu. Nehenehe tā rātou, ʻeiaha e tāpū. Nehenehe tā rātou faʻataime. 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 E oti, hiʻopoʻa atu ē, ʻua tano ānei, ʻaore ʻaita, nā te haʻavā, muri mai, e hōroʻa te mea, te parau hopeʻa. Nehenehe tāna tūmā, ʻaore e ʻita e tūmā. Teie nei, ʻia topa te tahi taʻata i roto, e aha te maororaʻa te puʻe tau e matara i te fifi? ʻAita mea, ʻaita nā hea parau. ʻAita haʻamaoro. ʻAita haʻamaoro. Te taime nā ʻō mai terā tōmite hiʻopoʻa ē, tei roto ʻoe terā faʻanahoraʻa, e mau pauroa tā ʻoe tārahu. ʻAita paʻi, ʻaita nei tā te fare moni haere mai tītau. ʻAita nei tā, mau feiā atoʻa, ʻaita nei tā rātou haere mai tītau terā moni. Hiʻopoʻa atu e rātou, e tae noa te taime e tuʻuhia roto te haʻavāraʻa, nā te haʻavā hoʻi e parau mai ē, terā te faʻanahoraʻa, nō te faʻanahoraʻa, te reira. ʻO te rō mai, taʻa maitaʻi ia Patrick Kenko i te mau faʻanahoraʻa ʻāpī, nō te feiā iho ā rā e topa nei i roto, te reira. E, teie nei, tē ani atoʻa ra mātou ē, tē vai ra te mau faʻanahoraʻa, ʻaita paʻi tano roa ra, nō te tītauraʻa te moni tamariʻi, tē vai ra te mau faʻanahoraʻa, e ravehia paʻi terā tino moni, nō te ʻōfau. Nō tā ʻoe allocation. E, allocation familiale, e ravehia paʻi terā moni nō te ʻōfau terā mea. E, i teie nei, i teie nei vau e roa i te reira. E, i teie nei, tē ani ra mātou, E nehenehe ānei e haere faʻahou i terā faʻanahoraʻa, teie mahana. ʻIa tōiri mai te tahi mau moni. Nō te mea terā moni, nā tamariʻi, e ʻere nō tō faufaʻa tārahu. E tē ani atoʻa ra mātou e nehenehe ānei e faʻaʻano atu ā te ture fenua, nō te mea teie mahana, te mau feiā nō reva ʻohipa, e? Tē nehenehe e haere i terā faʻanahoraʻa. Tē ani ra mātou, nehenehe ānei e tūraʻi nō roto te mea, te mau feiā pātana, te mau feiā, Mea ʻo rātou tō te roʻohia nei te fifi. Te reira, te reira. Māuruuru Patrick Yenko nō teie mau haʻapāpūraʻa tā ʻoe nō te parau nō te fifi iho ra, nō te ʻaitārahuraʻa i te fenua nei. Māuruuru maitaʻi. Māuruuru.